ကျွန်တော်ဒီအသင်းတော်ကိုလာပြီးတော့မှဝင်ငားရလိမ့်မယ်လို့လည်းကျွန်တော်မထင်ပါဘူးတိုးတော့ဖျားဟာသူ့အချိန်မှာသူ့ရဲ့အလုပ်ကိုသူ့ရဲ့အကျန်စီနဲ့စီစဉ်ညှိညွတ်တော်မူတော့ဖျားဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီနေ့ကျွန်တော်ဒီနေရာကိုရောက်လာခြင်းဒီကျွန်တော်အတွက်လည်းဖျားပေးတဲ့ကောင်းကြီးဖြစ်တယ်လို့ဒီမှာရှိတဲ့ညီကောင်မောင်တို့မှအယောက်ဆရာရင်အတွက်လည်းဖျားသခင်ရဲ့မင်္ဂလာကိုခံစားစေတဲ
ကျွန်တော်နားလဲတာဟာလေလုယာနဲ့အာမင်တော့ကျွန်တော်ကောင်းကောင်းနားလဲနော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဟလာလူမျိုးတွေကွဲပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ကိုယ်ကိုယ်ရဲ့ဖျားမကွဲပါဘူးကျွန်တော်ကိုယ်ကိုယ်ရဲ့ဖျားတဆူတီတော့ဖျားဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ကိုကယ်ရဲ့ဖျားဖြစ်တယ်ကျွန်တော်ဘာသာစကားတွေကွဲပေမဲ့လည်းကျွန်တော်တို့ကိုပြောတဲ့ဖျားစကားကတော့မကွဲပါဘူးအဲ့ဒါတမာတရားဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်ဒ
Now, young you do regard the Ahoja Naton, a yame, Sidana, Gongjare. To me, I don't know how to be jarred. No, to me, I don't know how to be jarred. Did the Ahoja swing? Ah, Ina, Lunas, Akaibe. Make my jala, Ningu Pionida, Adam, you were Yaja, and Ningu Pionida. So, general to me, I don't know. So, พญาเนี่ยสกาลสรว่าโกโกอะยิงจ้าสิเลยสรว่าอะยิงซงโกโกตีสิจินลงဖြစ်တယ်အရင်ဆုံးကိုကိုနားထောင်စေခြင်းလို့ဖြစ်တယ်အရင်ဆုံးကိုကိုနားထောင်စေခြင်းလဲဆိုတာအရင်ဆုံးကိုရဲ့အတ္တတာထဲမှာတိုးတက်ခြင်းကိုဖြစ်စေဖို့နဲ့တက်တည်ကိုထင်ရှားစေဖို့ဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီလိုတိုးတက်ခြင်းတက်တည်ထင်ရှားခြင်းကိုဖြစ်စေတဲ့အခါမှာဘုရားစီကနှုတ်ကပတ်တော်အားဖြင့်ဘုရားခံစားစေခြင်းနဲ့မင်္ဂလာကိုက
င်ဆုံးကိုယ်အတွက်ဖြစ်တယ်အာမင်အဲ့တော့ဘုရားစကားဆိုတာတစ်ခါလေးကြားရင်နားထောင်ကောင်းလေးမရှိပါဘူးလူဆိုတာတော့ဘယ်လိုပဲပြောပြောပေါ့နော်နားထောင်ကောင်းတဲ့စကားကိုကြားခြင်းကြားပါတယ်ဒါပေမဲ့ဘုရားစကားဆိုတာအမြဲတမ်းနားထောင်မကောင်းပါဘူးဟလာအဲကပောက်ချန်ထဲမှာဘုရားကပြောတယ်ဧကံအမှန်တေရမယ်နော်အကယ်၍များကျွန်တော်တို့ဘေးနားလူကိုတေမယ်နော်လို့ပြောဘယ်သူကြိုက်မလဲနော်နေတေမယ်နော်ဆိုဘယ်သူမှမကြိုက်ဘူးဒါပေမဲ့ဒါဘုရားစကားဖြစ်တယ်ဘာဖြစ်ရင်တေမှာလဲအတလူကြီးတေမယ်လို့တော့မပြောပါဘူးဒီအသီးကိုကောင်းမကောင်းတေချောင်းရအပင်အသီးကိုမစားနဲ့စားတဲ့နေ့မှာဧကံအမှန်တေမယ်လို့ဘုရားပြောတယ်အဲ့ဒီစကားဟာနားထောင်လို့တော့မကောင်းပါဘူးသို့တော့နားထောင်ရင်အသက်တာကောင်းသွားမယ်စကားဖြစ်တယ်အာမင်ခါလေးတဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့မျောလင်းချက်ကငါ့ကိုဖျားကားနားထောင်ကောင်းမဲ့စကားလေးပြောကိုနားထဲမှာအစင်ပြေတဲ့စကားလေးကိုနားထဲမှာတကယ်ကိုချိုမြင်တဲ့စကားလေးကိုကြားခြင်းနဲ့ဖျားကလည်းကျွန်တော်တို့ကိုအမြဲတမ်းနားခတဲ့စကားကိုမပြောခြင်းမအောင်ဒါပေမဲ့တခါတလေကြရင်ကျွန်တော်တို့လမ်းလွဲနေတဲ့အခါကျွန်တော်တို့မှားနေတဲ့အခါကျွန်တော်တို့ဟလာမားရင်းနဲ့ရွေးချယ်မှုတွေကိုလှုပ်လို့ဆုံးရှုံးမဲ့အရာကိုမြင်တဲ့အခါမှာဖျားကကျွန်တော်တို့မကြားခြင်းတဲ့စကားကိုပြောရလိမ့်ရှိတယ်ဘာကြောင့်မကြားခြင်းတဲ့စကားပြောရလဲအဲ့ဒီမကြားခြင်းတဲ့စကားကပဲကျွန်တော်တို့အသက်တာကိုမှန်တဲ့လမ်းပေါ်တက်မှတ်ပေးမှဖြစ်နေအာမင်အဲ့တော့လူဆိုတာကိုမားတာကိုမားမှန်းမသိဘဲနဲ့မှန်တယ်လို့ထင်နေတဲ့အချိန်မှာသူများကမားတယ်လို့လာပြောရင်မကြိုက်ဘူးဒါသူသူကိုကိုပါပဲအဲ့တော့တုတ်တန်ချန်ထဲမှာပြောလဲဆိုရင်အပြစ်ကိုပြတ်တတ်သောတရားသည်အသက်လမ်းဖြစ်တယ်အပြစ်ကိုပြတ်တတ်သောတရားသည်အသက်လမ်းဖြစ်တယ်အဲ့တော့အထိပယ်ကပါလဲဆိုတော့လူတယောက်ကိုကိုတကယ်ချစ်တယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီလူမားနေတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီလူရဲ့အသက်တာမှာအဲ့ဒီအမားကြောင့်ရလာမဲ့စိုးကျိုးကိုတိတိကြီးနဲ့မပြောဘဲနေမှာလားအဲ့ဒီလူကကြောက်ထဲကြမဲ့လမ်းကိုသွားနေတယ်အဲ့ဒီကြောက်ထဲကြမဲ့လမ်းကိုသွားနေတာကိုကိုတိပြီးတော့မှသွားပြောတဲ့သွားပြောဖို့စဉ်းစားတဲ့ခါမှာ "तू ငါသွားပြောလို့မုန်းသွားမယ်"ဆိုရင်ဘယ်လိုလုပ်မလဲဆိုပြီးတော့မှအမုန်းခံရမှာစိုးလို့မပြောဘဲနေမှာလားကိုတိတ်ချစ်တဲ့သူဆိုရင်တော့မပြောဘဲဘယ်နေမှာမလဲကိုကို तू မုန်းတာတဲ့ तू ဆုံးရှုံးသွားမှာကိုကိုပူဆိုးရိမ်တယ်အာမင်ဒါကြောင့်ဖခင်ရဲ့စကားတော်ဟာတခါလေကျရင်တိတ်ချိုမင်းတယ်လို့တခါလေကျရင်ကျွန်တော်ရဲ့အသက်တာမှာချိုးဖဲ့ခြင်းခံရတဲ့အခြေအနေရှိပါတယ်။ဒါကြောင့်ဒီနေ့ဒီနေ့ကြားရမယ့်စကားဒီတချို့သောသူတွေအတွက်ဟလာနားထောင်ကောင်းခြင်းကောင်းမယ်ကောင်းခြင်းမှလည်းကောင်းမယ်။အဲ့ဒါတော့ကျွန်တော်အမမခံနိုင်ဘူး။ဘာကြောင့်လဲ?ဖခင်နှုတ်ကပတ်တော်ကိုဖတ်တဲ့အခါမှာတချို့နေရာတွေမှာဖခင်ပြင်းပြင်းထန်ထန်သတိပေးတဲ့စကားတွေကိုကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်။တချို့နေရာတွေမှာလည်းအင်မတန်ချိုမင်းနဲ့အင်မတန်အားတက်စရာကောင်းတဲ့ဖခင်ရဲ့ဟလာနှစ်သိမ့်ပေးတဲ့စကားတွေတိဆောက်ပေးတဲ့စကားတွေကိုကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်။ကျွန်တော်အသက်တာမှာအားငယ်နေတဲ့အခါကျွန်တော်တို့တက်တာထဲမှာစိတ်တက်ကြနေတဲ့အခါမှာဖခင်စကားကကျွန်တော်တို့ကိုခွန်အားပေးတယ်ကျွန်တော်တို့ကိုတက်မတ်စေတယ်ကျွန်တော်တို့ကိုထရက်နိုင်အောင်ဖခင်ရဲ့စကားကတိဆောက်ပေးပါတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့တက်တာမှာလွဲမားနေပြီဟလားလမ်းချော်နေပြီဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့တက်တာကိုပြန်ပြီးတော့မှမှန်တဲ့လမ်းကိုဖခင်ကသတိပေးတဲ့စကားနဲ့ပြန်ပြီးတက်မတ်တယ်ဖခင်အဲ့တော့ဖခင်ကကျွန်တော်တို့ရဲ့အသက်တာကိုစကားပြောတဲ့အခါမှာ
ตู้กูอมงค์ขันบ่พะยาဝင်เลี้ยงเลยไม่ใช่ป่ะตะคาลีจ้ะเนี่ยจนตาตะมีฤดูจนตรุใจดาไม่จุยอยู่เนี่ยจนตาเลียไอ้แม่ตันชูอุษาช็อกโกแลตใจเลยช็อกโกแลบ่าวใจเลยสออะกูตู่มาตั้วรองเต็มเออแล้วจนชื่อได้เฉยส่วนตูก็ช็อกโกแลเต็มไม่ซายอ่ะบ่าพี่เลยสอจนไม่จุยบ่าจังตู่ตั้วฤดูอะลောက်เฉยนี่สอจนไม่เมียนไม่เมียนเจินบ่เออจนก็ตู่ช็อกโกแลซ้าเจินเนี่ยปะปาลุลาเปียวเอง ကလေးတွေကတိတယ်မှာတဲ့ပြီးတော့မှချစ်စရာကောင်းလုတ်ပြတယ်ဒါမျိုးဆိုသူတို့တိတ်ကျွမ်းတယ်တင်းစရာမလို့เนาะသူတို့လိုချင်တာရဖို့ဆိုရင်ပပောက်ချစ်တယ်เนาะရွှေရှက်နဲ့လာနမ်းပြီးတော့မှသူကချ็อกโกแลตအဲ့တော့သူကသူနမ်းအကျွန်တော်အနမ်းတော့အရင်ခံလိုက်တယ်ပပောက်ချစ်တယ်တော့ပပောက်လည်းချစ်တယ်เนาะပြန်ပြောတယ်ပပကာကာช็อกโกแลตစားခြင်းနဲ့ဆိုရင်စားရဘူးဆိုမျက်နှာချက်ချင်းပြတ်သွားတယ်ဒါဆိုသူစား
ก็พากินยึดตามเช่นเดียวกันแต่เจ้าที่ข้าเลี้ยงเจ้าเองตาตมีเลยก็โกปอมาฮะล่ะง่ากูง่าพี่ก็มาชิบผู้โลเทียนตัวมาแท้กูสกาอาพี่กูสกากะตุกุลูไล่ไล่ลูตุส่งส่งตัวมาตุเปียสีตัวมากูพากินเนี่ยปุ๊บสวยเลยใช่ปะเลยพี่ฮาเลดีได้ไหมแต่เจ้าพี่ฮะมาอยู่เนี่ยแต่ตอนเนี่ยปัตย์ยิ่งเทียนเนี่ยตรีเบจิงกูเลิกบ่เลยจนเราอันเนี่ย ไปดูมาจรวดอนาคตนี้มาคว้าไปเนี่ยแล้วจรวดอันตรดากูตีสาวไปวูวันมาลีเดพยาเล็บเชื่อเลยอเมนเราทีนี้จรวดอันตรดาเรามาทีนี้ใจมันนกบดอฮะจะช่วยดูดีด้วยน้ากูเดชสอนนี่ได้เวลูเทเทนเลยนะน้าอุสังพยานนี่ได้หมดเลยเดชพยาสังมั่วพยาเดชเลยพยาเลย ลูกบ้านเราที่ดูเสียก็พี่พี่อาจจะเกี่ยวกับมีประตูมาเลี้ยงดูเสียก็ลูกบ้านเราโกงน้อยไปเลยแล้วพี่อาหาไปแล้วมาสั่งมาพี่อาเต้เลยไปพี่เลยแล้วใต้สายมือชี้กูเต้เลยพี่เลยลูกพ่อไปแล้วเดี๋ยวลูกเรียนเนี่ยจะต้องทำประตูให้บูบาบูแล้วเสียเนี่ยแหละคุ้มมาไว้จะต้องสกัดพี่บูรับเชิดได้ทั้งเดี๋ยวลูกเรียนจะเอาเงินจะต้องลงมาไม่ตีบาบูเกี่ยวยี่มีดีพี่เนี่ยจะสกัดนกบัตรเรามาติ้งอุปยอเรลูกสั่งพี่เลยลูกไม่เท่าไหร่ เต็งเจ้าเจ้าหนุ่มตีบ้าเออพี่อาก็เต็งหัวเตะเลยหัวตีเลยบีสระก็เอาไม่บ้าเออทีนี้ยามีนักการิจังคันยิ่งสักคนเนี่ยเงี้ยงานนี้เสียที่เจ้าหนุ่มพ่อบ้าไหมยามีนักการิจังคันยิ่งสักคนเนี่ยเงี้ยงานนี้เสียที่ทาราพี่อาไม่ดอมมือดีก้าลูกก็โกซายเวลูกตัดตัวก็มีผิวเต็มเช่นนั่งเทนไนทาราพี่อาทันดอมมาทัดตัวดอดูดีเจนอัดตัวดูพี่อี ทวดูดีลุ่มยันนัยสีดอติเป็นชาวเกิดอุปชีวีกางจูยาวจางโง่มติยาเบิดดูมีมันนิดอสามีตุยชาวตอลุ่มยันนัยนิยาเลมีทาราบิอาโกโกซาดอดูทาราบิอาโกมิมิโกซายาจางพิเศษดอดูดีกางจีมิงลาโกคาอัตตอดูพี่ทวดูดีก้าเยสีดอเอเยนัยสายเวียนนามาอันยิบชาดพี่ปูดอเฉยยาวจางโง่มติ อายุมันยูนวะมูขังดอกกาลานัยสวยงามมีชีวะเสียงมีอตีกูตีเตตโตอเป็นเนี่ยดูอีเออที่จะไม่กูจะทำให้มีอาจารย์บูมามาฉะนั้นลูซราลีปัทมะกูตีใจนะเป็นเนี่ยมันสุปัทมะปัญญาเยี่ยมาปัทมะงวยเจี๋ยมาปัทมะลูกมาปัทมะยาดูมาปัทมะอสวามาปัทมะของอามาปัทมะนเมจีเรนี่มาปัทมะปัทมะยันจ้าจันนะ ตีเรนี่มาเราปัทมาเราดูมามันพิเศษนะฮะแล้วลูกหาปัทมาใจเด็ดทำไมแม่ฉะนั้นเราไม่ยามากับบาลเลสระฉะนั้นเราไม่จีบออกมาสาบีมวยลากเรียกฉะนั้นเราเนี่ยปัทมามวยเจี๋ยหาอ้าเมงรันเนี่ยเชื่อมีมวยลากเรียสระมันไม่ใช่จมูกฉะนั้นปัทมาทรงเจี๋ยมีวันเอกามวยลากเรียกมาอัตตาสระเอ็มตันมาสลับปะเรียพี่ตอนนี้เลยฉะนั้นเราเวลากเรียกสั่งงานจะเด้งงามมาพี่เลย ฉันรู้ฮะมวยสากาเป็นพิเศษเลยมีวันเดียวมาฮะประเทศเดียวยูเซมีพี่ปาเลียชีเดมวยสากาเป็นพี่ปาเลียมีวันเดียวมาประเทศเดียวยูเซมีพี่สวยเลยสุดรอพี่เดียร์ข้ากันตีเช่นสุดรอมวยลากเรียกฉันรู้ก็ตีแรงจ้าบิดามวยลากเรียกฉันรู้ว่าอเมริกาเนี่ยมวยลากเกจาร์พี่เลยไอ้เนาะเด็กเกเรเนาะฉันรู้มีจีบออกมาเปล่าไปปัทมานี่อะไรยาวๆอันนี้ปัทมานี่อะไรมาฉันรู้ตีเช่นเนี่ยยิ่งสายยาวบุเบชีเลย ฉันจะเรียนมาจากเราบ้าก็ปูกองเลยสุดทุติยาปูกองเลยนะทุติยาทุติยาปัทมาไม่เช่นแท้ทุติยาไม่เช่นอัตตาวิกองเลยอเมนการนั้นอยู่มาปัทมาสับยี่แท้ทุติยาสับยี่ก็
tawi kau ne. Pertama Yerusalem tu, dudia Yerusalem ngah tawi kau ne. Eno, cenderu ada dalam mati ni di luar ni aku cenderu cie kama, hala di Yerusalem aku ne ngah ngah ni semua si de luar ni aku si de. Pertama luar ni dudia luar. Tengah betul leh sudah di ni kuku kuku sesi ubi sebar, no? Cenderu terus mian mian aga. Pertama luar jauh ni, hala. Sesuatu yang dulu kau ni yari mah alu pertama pihcenna, tapi pihaya nengen nomaro dudia ha ini cini deh. Pertama muzium esih dudia muzium esih enti cabang gaya tu alim. No, pertama sabji ini, pertama sabji suraga dunia berbiaya lulu dah sabji pihca. Dudia sabji ika kredit lulu dah sabji pihca. Eh pertama sabji sura lulu deh, hala lulu chance ini tuar atas darah mabe atas seni ye, cenderu atas darma. Semana awamnya je, thara kala ni saya ni acuh gua, jangan kanzaya saja caw. Mesti gua dah macam kredit allah dah sebiji edu do. Pihai acan siri ma, pihai segaro le ma. Tuala atas senjengaro, cerita dagu thara ni saya ni acuh gua kanzaya saja ma. Pilih. Ini Yerusalem gua luaran tua jenja barai. Cerita le yang tua jenah. Dah macam cerita ni jiwa ma siri pertama Yerusalem teh. Thara kala ma siri dudia Yerusalem nyote gua tayu suela ni. Amin. Baca le elah ha. Atau yang ten terbiar mah bahunya pesisau ne kredit ayat terus demiyan ne ya, macam tu. Tapi jadi ni nak buat orang mah sini ni duty hari ye, atau dalam yuten atau dalam si wilayah tu, kuku kuku mewu lupa. Kalau di jambai kuku pertama tu, point hari sekarang balai soin tawar apa ya main to mudika, pergi bawa. Kalau pihak sekarang pergi kama tu kau tu address lode, sini ni. Matuwu taninya ni taninya matuwu. Ada moshi urut kali je itu biar kama ngaha Abraham, Isa, Yakub ye, piyap sude. Ribeka ngaha Abraham ni berenjin piure, Isa ni berenjin piure, Yakub ni berenjin piure, mana le ngah berenjin piu me piyap sude. Berenjin u tizi le piyap sude. Tasi misa berenjin u sauti ne piyap sude. Ano, biarik jenai macam ro atino kuna bagu kritogan tu kudu nusa dek kama, tu kudu misa dek kama. Dapan eh dapan tu kudu popya bo. Matuwu, balo matu le, airi atenoye lo accha poma muti biro ma tu kudu Yesus kredoga tu ye buena magu pun pia biro ma no selishir. Aku dini amazaga biro lekama, piaga tu kudu blue biro le soe tawara pia mejo mudika. Zakat konsora, zakat konsora, airi biro le duha balo lu le soe apo, airi zakaya kain kamu, airi zakaya tamuam matuwu. Lamu ima muni le ayat amati yoga, mite ingi ayat amai lu biro ente yo malah. Ini yang ni tuan, ngah tu kau ni tuan macam, macam, ngah kau kau ni, ngah bapa mula tuan moon ni, tuan ngah ni tuan macam tinggi jom la. Eh, nak aku segam mati dia luti awak segah gua tinggi jom la. Tapi kah masih dia luti awak, hala, tici mu masih dia luti awak segah, yadu masih dia luti awak, thandai am masih dia luti awak segah gua ting leenat hamla. Aku di mana cenderu, hala di negara mana dia kah mah aku dijakwa sih, jakwa malay, jakwa ye, hala ucu ini saya ni anak bayi sih, dijakwa ni saya ni hala ye ciri saya sekarang tu, dijakwa anak bayi ngah jila bisu ye, cenderu aja kau lina metalu, mayaroh, sarzang tu labi, awak anak bayi lemane labi sih, oh ye nama sih, hala pung maya betul betul sih, cai cai macai cai, ala aku cenderu kan nak hawa, nama mama bima sih le. Oh, maya, betul tu. Ada nama thalo maya. Lama kan je nak kah. Baca ni tu anak si dia tu go. Eno, tapi ni ni, mion, jaga singa ni mion ni singa ni, tain ni pi ni ni nengen awak se. Umum nyaman nengen masuk nyaman pi ye. Hala nengen awak tain nengen pogo ka piao bi se. Teka bah, aku ada balonga, kiu saya bici yar. Tu bah piao ni le. Tu ha. Sekarang tak kongu, hala, hala gane ema piogu. Tuha, ye ciri sekarang tu, piole si de, tu, kan yutar de tu, totom yam yam kah, kabat awang ane, tu guci ya. Ni ma pi dua kah, adi kah, tayau muku, pih si de sekarang, pih ni de. Kalau nengen atau mana piole le, tea time, tea nengen masa yang aku macam kah, hala, tamra tu larom. Adi tamra aku cai ti pih si, macai ti pih si. Tuga amai thulai biasa, di sekarang tak kau di amai tercadi, mereka antara yang lain tu ada yang bu, sih, cai di biasa, macai di biasa, lakukan di biasa, lamkan di biasa,
Tizagaha, American Tanangaluda, Yiji, Sakapsila, American Nanganari, Yiji, Sakapsila, Mapsil. And on Dine, Chenorugo, Petuga, Sakapion, Dale, Kogu, Pia Mibulu, a good Dine, Chenorugo, Pioni, Piazagaha, Panesa, Dalitwe, Tawara, Pia, Papiale, Tawara, Pia, Debega, Naha Tawarati, Pia Pide, Nazagadi, Tawaran, and Sinus Gapide, Daja, Nazagaya, a Judile, Tawarapsida. This gago nipay and bow nipay as a Taran sign at Joe Nipay away, look up your own. So Piazza Gasura, General John D. Pisse, Mayong D. Pisse, Piazza Gah, Pioin, Pure Dai, Shimab. General Young Lo Piazza Gah, Pilla, I'm hoping, eh? General Young Bo Piazza Gah, Pinny, I'm sure. Young Ye, Young Dodu, a Joyame, Mayong and Mayong Dodu, a Joe Social Mapsure. At all, did it go at the dog, Yamis say what? But Hamazon Gogo Miyama, Naha Tower up, Piae. ทาวระเนี่ยสายเนี่ยทาวระอโจ้กูปี้ได้สกาโกงานณะลงต้วยมีอัตตะเชยล่ะอัตตะไม่ชินมุสวยเนาะจรเราก็บ่าวยิ้นเป่นเนี่ยเลยสวยทาวระเนี่ยสายเนี่ยอโจ้กูจรเราญิ้นเป่นเนี่ยล่ะဖြစ်တယ်အဲ့တော့ပထမဆုံးဘုရားပြောတဲ့စကားဒီทาวระဖျားမိတ်တော်မူဒီကဒီနေ့ဘုရားကကျွန်တော်တို့ကိုရေးထားတဲ့နှုတ်ကပတ်တော်ကျမ်းစာကိုပေးထားတယ်ဝိညာဉ်တော်အဖြစ်ဒီအရာကိုနားလဲစေတဲ့ဖွင့်ပြစေတယ်ကျွန်တော်တို့ကိုရှ
ဘုရားကိုလက်ခံမယ်လက်မခံဘူးရွေးချယ်မယ်မရွေးချယ်ဘူးယုံကြည်မယ်မယုံကြည်ဘူးဆိုတာကျွန်တော်အားလုံးရယ်ဆုံးဖြတ်ချက်ပဲအဲ့တော့ဒီစကားဒီဘုသူ့ကိုပြောရမှာတော့တပါးမျိုးသားတွေကိုပြောတာမဟုတ်ပဲနဲ့အဲ့ဒါကိုကြည့်လိုက်ရင်ဘုသူ့ကိုပြောတာလဲဆိုရင်ယူဒအမျိုးကိုပြောတာဖြစ်တယ်တမျိုးပြောနောက်တမျိုးပြောရရင်ဖျားသခင်ရဲ့ရွေးနှုတ်ချင်း ကျွန်တော်ဘဝကနေရွေးနှုတ်ချင်းခံထားရတဲ့လူမျိုးတွေမှာဖျားကိုချီးမွမ်းတတ်တဲ့ဖျားတဲ့အမျိုးဖြစ်တဲ့ယူဒာမျိုးယူဒဆိုတာချီးမွမ်းခြင်းလို့အဓိပ္ပာယ်ရဆိုတော့အဲ့ဒီဖျားကိုကိုးစားပါတယ်ဖျားကိုယုံကြည်ပါတယ်ဖျားကိုကိုးကွယ်ပါတယ်ဆိုတဲ့လူမျိုးကိုပြောတဲ့စကားဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီမှာအဲ့ဒီလူမျိုးတွေမှာလူနှမျိုးနှစ်စားကွဲနေတယ်ကိုဘလူလဲဆိုတာကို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 ပြန်ပြီးစ
Pertama lula, dutia lula. Ngebina lulu milai ba. Pertama pichin lah, dutia pichin lah lu. Eh, mienah cero pertama pichin lah. Aku pertama lum lah. Eno, pertama tiap ka barai lah suy. Lugo koza yue, lu tatawa go ami piu tepi. Apa ni? Lugo koza yue, lu tatawa ami piu tepi. Eno, banet tuai thale suy. Koza jene ami piu jene. Koza jene ami piu jene. Mire sura taboga secha jengo. Ya, cina ha, di sana cina mimam ho, no, di sana saya macam ya, no, ala, pukulan lu pengen yang yang lew le cina tuan mimam ho, nayang dah kuha, tayang ni lu thay le cina mimam ho, ay nayang di, kan ni lu secha ma, ay nayang u cina mimam piade, amii piu jen sura bagu piade le suen, secha jen u piade, ano secha jen sura di jangan ni ma belu piade. Kozajen sura yongji jene secha jen tuye thara. Di iya go yong ne secha cha le. Eri yongji secha lo koko eri po ma pong a piro ma a mi piu thara, mi thara. Eno di ma ba go mi le lo chan sa ka ye le so lugo kozabi lugo a mi piu le. Eno chan sa le ma ro piya ka piyo bita lugo kozajen lu tato wa go a mi piu jen ga piya neta de mu ya. Mahabu, orang lugu kauzah ni luter dua amik piu jenis wah, balai lu piang bising saya, ajen selai dek kama, piaga, hala minggu kauzah ni lugu kauzah ni, hala ho, piang tu kengo bay kauzah walu, adicha piu thaya dana, piang tu kago nyesan piro ma, kau ye atatama piang, mak kauzah si jenis iari ku kauzah ni bising, elaga pada boleh sih, elaga ada boleh sih, lulu piu ye, pega insal sih, kuga insal, nampu piu ye, ngah sih. Nga yong jine lugo yong me. Nga secha re, secha jine ea po ma, secha me. Nga koza jine ea go, nga koza me lo, sinza bhi suyen. Dini, chano toto miya miya piya chao la re. No piya chao la re kha ma, lu toto miya miya me ni re ea rukun shi re. Piya dike mong ne ea, chao paam ka sasso te ea, khona ba hum ga soy, thikso ma ba sa le suyen, thao nwa do, nyan na to pa. The churi piya chao la, thao nwa re miya na ne la re. Piya shiko me le biyo di re, miya na re kha re. Saya kau cuma buat naik kuda minang, pomor. Ngah Amerika jauh dah belau cair, ala. Ngah laga belau sihir, ngah yang wing wing belau sihir, ngah luka belau kau ni, ngah.
ไอ้หลุลโลกเนี่ยใส่เนี่ยงาหมอบผีอาอลุเนี่ยใส่เนี่ยงาหมูรอซาวลาดาบะลောက်จาบีงาจันดาตินดาบะลောက်จาบีงาอาภิหลุฤเบเนี่ยวเปียงเลเนี่ยงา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 ลาเปียงยอจันดาเเละมาร่อลูอาภิพะยาจะลูอาภิพะยากะอลุลุเบแมลูอาภิเปียงเลจิงโกบ่ผิดเสียบ่าวพะยากะตู้อาภิเปียงเลจิงโกลุดาผิดอาเมจรเรากูพะยาต้องนี่ดาไปลงตะลงสุดายีซีเดนต์อย่าผิดไปลงแท้มายีไม่ใช่ป่าวไอ้ไปลงหาตูหาโฮมดีโปมาใช่เนี่ยไอ้ไปลงเนี่ยยีไม่ถั่วปูเข้าใจมั้ยล่ะโฮมดีโปมาตอๆแฮ้ดิไปลงอ่ะเลยยีแล้วไม่ถั่วอูสุมิสเตอร์บิงก้าเรอ่ะหลูฟงตั้วฟงฟงนี่ไล่หน้าท้องจีฟงเนี่ยหอมมาดิสเพลย์ตินฮะบะลูโลอะตันถั่วมาแลเออตรุยงคันเนี่ยဝင်ตั้วไปแล้วมายงคันฟงตั้วไก่เนาะยงคันฟงอะตันมีนี่แล้วดิฟงก้าวเนี่ยสุอีเผ่าชะตั้ว ဆိုပြောချင်တာကပိုက်လုံးဆိုတာချန်နယ်ဖြစ်တယ်ဒဇာပလာဖြစ်တယ်ပိုက်လုံးကရေမထွက်ဘူးရေတွယ်ပေးတာဖြစ်တယ်ဒီနေ့ကျွန်တော်ရဲ့အတ္တတာမှာဖရာဘုံထင်ရှားတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့မှာဘုံရှိလို့မဟုတ်ပါဘူးဖရာရဲ့ဘုံနဲ့ဘုံရှိတော်မူတဲ့ဖရာနဲ့ကျွန်တော်တို့ဆက်လိုက်မှအဲ့ဒီဘုံကကျွန်တော်တို့ထဲကနေစီစဉ်ပြီးလောကမှာထင်ရှားတာဖြစ်တယ်အာမင်ဒါကြောင့်ငါအားဖြင့်
ไปลงมายีไม่ใช่กูไปลงอ่ะสอสอเปลี่ยนดูใส่มาไว้ท่าได้เนาะเบยีมาไม่ทั่วแล้วยิ้มเนี่ยเช็คสไลด์เด็กขาจอดออกมาไอ้ไปลงอ่ะยีฮะเปลี่ยนพี่ออกมาช้าเนี่ยกูซีเซมบุตรเอ๋อต้องขันจริงขันยาลับเช็ดเออหน้าเนี่ยแต่เชียนเนี่ยจังหวะก็เปลี่ยนเส้นลงเทมาทาราพยาทางงานอีทัดตัวเส้นลงเทมาจันทร์เราอ่ะพยายามยิ้มเอาตัวเอ๋อเปลี่ยนกูยาวตัวบุ พี่อาจารย์เปลี่ยนยาวเสียมั้งล่ะชุดนี้ก็พี่อาจารย์เนี่ยมาถ่ายเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนยาวเลยสุดท้องสิ่งที่มาถ่ายเนี่ยกูตัวยังไม่ได้เปลี่ยนยาวเลยพี่อาจารย์เลยสุดสิ่งที่ลงเดมาสิ่งลงเดมางานเนี่ยเปลี่ยนเลยสิ่งลงเดมากูเล่าเช่นนั้นเปลี่ยนเลยกูพิชเช่นนั้นเปลี่ยนเลยกูยังอัตตาเนี่ยเปลี่ยนเลยกูยังมานาเนี่ยเปลี่ยนเลยกูจังสิ่งเนี่ยเปลี่ยนเลยกูสานาเนี่ยเปลี่ยนเลยคำว่าไอ้งานเนี่ยเปลี่ยนเ
ဖျားကိုကိုးစားပြီးဖျားကိုအမိမောက်တော်ရဲ့အပြင်ဘက်မှာရောက်တယ်ဒီနေ့သင်ဟာဖျားရဲ့မျက်မှောက်တော်ထဲမှာရှိလားဖျားရဲ့မျက်မှောက်တော်ထဲမှာသင်နေခြင်းနဲ့ဆိုရင်သင်အထဲမှာရှိတယ်ငါဖြစ်ခြင်းနဲ့ငါလုပ်ခြင်းနဲ့ငါသွားခြင်းနဲ့ငါဒီလိုစီစဉ်ထားတဲ့ငါဒီလိုကြံစီထားတဲ့ဆိုတော့ငါနဲ့ပြည့်နေတဲ့အရာတွေအားလုံးသင်ကိုဝိညာဉ်တော်အဖြစ်ဖျားသခင်ဖယ်ပေးတာကိုသင်ဝန်ခ
ပြုတယ်ဖျားရဲ့မျက်မှောက်တော်ထဲမှာနေတယ်ဆိုတာဘာအဖြစ်နေရတာဖျားစကားအဖြစ်နေမှဖျားစကားနဲ့တွားလာမှဖျားရဲ့မျက်မှောက်တော်ထဲမှာကျွန်တော်နေလို့ရအဲ့တော့လူတော်တော်များများကခရိယံတော်တော်များများကဘာဖြစ်လဲဆိုရင်ဖျားเจ้ามาတော့ဖျားကိုအကောင်းမြတ်လိုက်တာဘာညာပြောတယ်အိမ်ပြန်ရောက်ရင်စံစာလောက်မလန်တဲ့သူတွေအများကြီးရှိတယ်เนาะပြောပြီးပြီးတော့တိုက်ဆိုင်မှုရှိတဲ့တဲ့ပြောတယ်ဆိုတာမှန်အခုဖျားเจ
ပြီးတော့မှတယ်လီဖုန်းလည်းတစ်ခါမှကျန်းစာအက်ပလီကေးရှင်းတာပါတယ်တစ်ခါမှဖွင့်မကြည့်ဟိုးအပြာရောင်လေးပဲသွားနေတယ်အဲ့တော့ဒီနေ့ဖျားစကားကိုကျွန်တော်တို့ညင်းပယ်ခြင်းအတိပယ်ပါဆိုဖျားစကားထဲမှာဖျားရဲ့ကွယ်ကမှုပါတယ်ဖျားစကားထဲမှာဖျားရဲ့မဆာခြင်းပါတယ်လမ်းပြခြင်းပါတယ် I don't need your protection. I don't need your provision. I don't need your guidance. I don't need your teaching. သူရဲ့ချိုးဖဲ့ခြင်းနဲ့ပုံသွင်းခြင်းနဲ့ပြုတ်ပြင်ခြင်းကိုခံယူဖို့သူစကားနဲ့ပဲကျွန်တော်တို့ကိုသင်တာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဖျားစကားကိုကျွန်တော်တို့လက်မခံတဲ့အခါကျရင်ဖျားစကားကိုကျွန်တော်မလိုခြင်းဘူးဆိုရင်ကျွန်တော်အိမ်နေမှာဖျားရဲ့နှုတ်ကပတ်တော်ကိုနေရာမှာပေးပဲနဲ့ကျွန်တော်တို့ဟာတယ်လီဖုန်းနဲ့ပဲတစ်ချိန်လုံးအလုပ်လုပ်နေရင်ကျွန်တော်အင်တာနက်နဲ့ပဲတစ်ချိန်လုံးအလုပ
ပါတယ်ကိုတော့ဝင်မပါနဲ့လို့အဓိပ္ပာယ်ရတယ်အ
အဲ့ဒီလူဟာတဲ့ချိန်အတ်တော်သူဖြစ်တယ်တဲ့ကျမ်းစာကြီးတဲ့ချိန်အတ်တော်သူဖရာကချိန်တယ်လို့ပြောတာမဟုတ်ဘူးနော်ဖရာကချိန်တယ်လို့ပြောတာမဟုတ်ဘူးချိန်အတ်တော်သူဖြစ်တယ်အဆူတဲ့စကားမြန်မာစကားကတော်တော်လေးတတ်သွားတယ်အဆူတဲ့ဒီစကားဒီနေရာမှာပါလဲဆိုတန်တယ်ချိန်ခြင်းနဲ့ပဲတန်တယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ဆိုတော့ဖရာကဒီလိုလှုပ်တဲ့အခါမှာအဲ့ဒီလူအဲ့ဒီအတ္တတာကိုချိန
ตัวเตียวๆก็เนเน่เล่มาตรุจี้ไม่อยากบุเนเน่เล่จี้ไอ้จี้ไม่อยากได้ตัวก็เนเน่มาเนเน่เล่มาเนเน่เล่มามาผ่าไล่เนี่ยจี้พยายามไปพยายามไปเออแห่หูเนี่ยมากัดเลยตุยล่ะไอ้หลูพยายามเนี่ยมามันๆนะเปล่าเลยสิได้มั้ยล่ะโกผิดเหรอคราวนี้ตึกๆลิ้นนี่ไม่เข้าบ่าวบ่เข้าบ่ อิตรีลาลุมโยก็พญาเอกวยกาเเละมาอเซมเนี่ยพญาก็ท่าเเละบาเนี่ยท่าเลยสุตุสกาเเท่มาอัตตะชินซีเจนอภิท่าเเละแต่แม้อิตรีลาลุมโยก็อะคูดีจำไม่กูเจอิตรีลาลุมโยก็พญาสกาโกญิ่บเป่เเละพญาสกาโกญิ่บเป่เเละพญาสกาโกวนมะคันมุพญาสกาโกน้ำมะถ่ามุพญาสกาโกตรุอโลมะชีบุสุรากูพญาก็เมนต้วยยะเเละคามาอิตรีลาลุมโยก็ตู้โกเปียวเน่บิขะมญาสกาจันเราเนาะน้ำมะถ่าม ခင်ဗျားအကွယ်ကကျွန်တော်တို့မလို့တော့ခင်ဗျားရဲ့ဟလာတုံသင်ခြင်းကိုမလို့တော့ဘူးဆိုတော့ message ကိုဖျားကိုပြန်ပေးနေတဲ့သဘောရှိတဲ့ဟုတ်ပြီငါသားငါသမီးငါချစ်တဲ့အိတ်ဒီလာတွေမင်းတို့ငါအကွယ်ကကိုမလို့ခြင်းဘူးဆိုရင်ငါအကွယ်ကအပြင်မှာနေကြည့်လိုက်ပါဖျားဘာလို့ပြလိုက်လဲဆိုသူ့ရဲ့အကွယ်ကကိုဖွင့်ပေးလိုက်တယ်အကွယ်ကလည်းမနေခြင်းမတော့ဖျားကအကွယ်ကချင်းနဲ့ဖျားကမဆချင်းနဲ့ဖျ
ဖျားကကျွန်တော်တို့ကိုမျက်မှောက်တော်တွေကနေနှင်ထုတ်ခြင်းနဲ့ဖျားမို့မျက်မှောက်တော်တွေကိုဆွဲခေါ်ခြင်းနဲ့ဖျားဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့မရောက်နိုင်တဲ့သူကိုတော့မှရောက်ဖို့အတွက်သူကလက်ခံပေးတဲ့ဖျားဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ကိုနှိမ့်ချတဲ့ဘုရားကနေမြင့်မားတဲ့ဘုရားကိုကျွန်တော်တို့ကိုဆွဲတင်တဲ့ချီးမြှောက်တဲ့ဖျားဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ကိုနှင့်ထုတ်ခြင်းနဲ့ဖျားမဟုတ်ဘူး
Bolong buat soin ada kah? Lepas ngam aku kalau tu sih sura dua sih tu. Bolong buat cingkam esok ini, ha kame kah? Baru day of shoot hari, lalu lagi dia. Bolong kamu so day of shoot dia dulu sih dia. Jangan tenang soin nama abu dia. Si, pihak kah aku nyimpi dia kah macam ni juga pihak yang nyemau tu aku jauhkan tak kuat tuan ni dia surau memi bana. Tapi pihak kah aku nyimpi pihak nyemau tu lemah ni lumia bau, ni lumia bau. Piham ni mau dorai mana nejeh, piham sekarang ni tuala cie, apa sih beri lu ya dah? Eno, piham ni mau dorai pingu jauh dorai kama, piham ni mau dorai piham kue kaya mana nejeh sura longchong cie macam ni. Eno longchong cie ya pingu cut dorai, mana longchong cie boh yuyu ni ber. Ni zaman piham kue kaya tanah ramah ni dek kama, anak anak gua sih ye gua kuya. Piham sekarang gua ni senjeh, kue kaya tanah ramah gua ni senjeh macam ni. Eno. Korang yang kuek kamera lu, korang masa aje malu, korang lampi aje tonton aje malu bu, so biro mah. Piah aku cokai mitu ada kamera ke, ngata ngadu ni me. Kalau mah ngane manage musuh itu aji ba. Ni mau doye apa mah bahasa di lepas piah ti sejuk. Atau piah agam macam ini mau. Tapi me, cenderu ha piah sekarang aku cokai mitu tu abi surane cenderu di ni mau doye apa mah kuek kaya ye apa mah piah aje si ye apa mah aku cenderu jauh tu ada. Piaya acan sih deh mah, minggalane pi sondelu, piaya acan sih apian bah maro, am minggalah sih deh. Rasanya, ari am minggalaku, piaya kah cenderung pira lah so, mahu cenderung kurang tua juga. Itulah lumiu sedeh cungyara, itulah lumiu ngamu kambajen cungyara. Piaya kah turugu tangkat lah so, mahu bu turugu kurang piaya kah pungkan biro mah piaya kah cokai lo, alah di cungyara sih deh. Piaya kah kanzasi je lah, lomba mah kanzasi je bu. Tapi mah pi mah mah cungyen dilure, pi lah ubah mah. Yang lapa malah, jono demi, jono, ni jono seni deh, mibu cawan ni mah, ala, mibu cawan ni mah jono seni deh, hincar dek, mana jono cut cut esoi no nyaya jali mah, jono ramu cut dek, sebab jono seni deh, hincar dek, mah jono bahu vali, jatung ni vali libe banyak gua gua, no, ni nama cura bo, ari cai mah tamilia lara, tamilia lara, ama di he owa anguir tuan lah, tuan ingeli si dia, ari he owa tuan, he owa mah anguir tuan lah, tuan Tolong saya wujud.
ก็เสวยซ่าတော့ตั้วပြီးတော့มาသူ့အမေပဲမိမေးတဲ့အဲ့ဒါပါအဲ့ဒါဟင်းအိုးလေးတမီးဆိုမိကင်လို့ရလားစကားမပြီးကြလားနေကင်လို့မကင်နဲ့ပူတယ်ဆိုပြောတယ်ပူတယ်အဲ့နဲ့သူကကင်မယ်လေးနည်းနည်းလေးပဲကင်မယ်နည်းနည်းလေးပဲနည်းနည်းလေးကင်ပူတယ်ကိုယ်ကူပူလို့ရှင့်မိငိုမှာလို့ပြောတယ်သူမယုံဘူးသူနားမလဲသူကင်ကျင်တာဘာလို့ပေးမကင်ရတာလဲအဲ့ဒါနဲ့ အဲ့တူပြောတော့ကျွန်တော်သူ့အမေကနည်းနည်းလေးလေးသားမှာပါတမိမကင်နဲ့လို့မိမိပြောနေမှာကြောက်ဆိုအဲစူပေါ့ပြီးတော့မှအရှိထွက်တာငငယ်လေးရှိသေးတယ်နော်တိတိလေးအဲ့ဒါနဲ့စူပေါ့ပြီးထွက်သွားတာကျွန်တော်တို့ကခဏနေကြတော့ဟင်အိုးကထားခဲ့လို့ရတယ်ဆိုတော့ခဏအပြင်ထွက်ပြီးတော့မှဟာကျန်တဲ့အလုပ်တွေလို့ကျွန်တော်အမျိုးသမီးကတန်ရှင်းလို့နော်ကျွန်တော်အိမ်ရှိမှထိုင်နေတယ်တမိကလက်ခဏမီးဖို့ကြောင့်လည်းဝင
ตัวกันเนี่ยเนาะมีผู้จองเนี่ยขณะนี้จ้ะอแจ้จริงงูตันถั่วละเปยกระแนงงูงูတော့ตั้วจิไล่တော့บาเปปูเด้ปูเด้ลูกตูออกแกไอ้ตัวอเมียตัวดันขัดตาล่ะหุล่ะอ๋อผู้อเมสกาโกน้ํามาถองได้ด้วยน้ํามาถองกูขันซ้ายาล่ะဖြစ်တယ်ဘာကြောင့်အမေကသူလှုပ်ချင်တာကိုပေးမလုပ်လဲဆိုရင် तू အပူလောင်ပြီးတန်ရာရမှာဆိုလို့ဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီစကားကိုညှင်းဆန့်ပြီးတော့မှအဲ့ဒီစကားနဲ့ဆန့်ကျင်ဘက်ကိုလှုပ်လိုက်တဲ့အခါမှာအဲ့ဒီဒံရာကိုသူရတယ်အဲ့တော့အတိတ်ဘက်ကယိုးယိုးလေးပဲဖျားကကျွန်တော်တို့ကိုနာကျင်အောင်ဒံရာရအောင်မလုပ်ပါဘူးကျွန်တော်တို့ရဲ့နားမထောင်ခြင်းကပဲကျွန်တော်တို့ကိုဒုက္ခရောက်စေတာဖြစ်တယ်ဖျားဘက်တော်မှာကျွန်တော်တို့ကိုဒုက္ခမပေးဘူးဖျားကျွန်တ
do yoga be pay it, do amalubane, go let Jamaka Babio, my medium. Pia, Chernobu, cheese, beauty, Pia, Raja, Tuha, Namia Motorema, Niva, Nazakarema, Twalava, Natchan, Sirema, Twalava, Lupiaga, Miram Pione, Bajangle, two chan Sirema, two Mia Motorema, and Long John Jens, or Shilu Pit. Hello, he look at a chain at all to Pit. Me hang Namia Motor, a pin Tatamara, Long John Nia, a pin with Yamara, and in a chum, my boy. Massage in a pit in the air, a pin with Yodora Macamarok, be choking me, Chongaro, my boy, Pia Bionida. One out chain, a pin with Yodamaro, one edge me, Chumabo, Mingala, she and name ye, a pin with Tatamaro, I'm Mingla Revision, Sayaro, my boy, Lupia Bionida. Hello, Eddie Lugare, Balo Lule, Lupia Kama, Lumbi, and I she dot, dip in chop. Dipping chop, dipping or dipping me. I've been listening. Lumbia, my she there, dipping chop. She lay, eh? That was she there. I met your machine. The show Korean, eh? Born again, eh? Get in here, baby. I met a dashing like an amateur. Amateurs, are you a machine? Do me a do with G, eh? Amy, Jim McCansaya. A yay coaching or chile barre, are you at the time? Deeping here, balloon, deeping here. I thought was she. So Korean elo, Chile, at that she elo matea, the pinch hollower. Babule, as you have machine. Koga, Genema Pulan, lo, la, nachin, nilo, hala, koga, yank that chin lo, jello, yoji do there on a toabiroma, hala, yin point jemma, so two jilai or poosoon. The pinch out to me, Babes and other, be a pin or conno con a ballo, but tense I will be conno lugas in the war. But do I say like homel? Lumbia, my sheet at dipping chop, hala. Do you at the daga banner to let you in it? Dipping on Lumbia, my sheet. Eddie Lumbia, a TD sheet. Yoji Dure, Kali Jain, Kuya at the daga, Binama, a bounty bound meas or sheet, and make sure that Miaji should be made a teacher and read to the Miaji. Not the bonnet attention to thee, a mere anti jammy. Nabalo, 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 Eddie Lure, a teacher no Lure. One meal chintrosima. Machine throw me now, Chile, and don't moan. Gong Joe Yau Jang with you. Gong Joe Mayauda Mobuno Yauda. Pia would chimwan to Mianga Pion. Hallelujah or Amen Banya Lo. You know, okay, maybe. To Mianga Wamia, do Wamma Mianga and Moo. To Mianga Gabo Pia would chimwan, maybe, to come a chimwan and Moo. To do a Pia allows you to let Kong is Yamalo Babu. Allow you to on his yam lobo. To me, I'll be on it out, GB to a city soon. Count Joe Yau Jango, Mati, Count Joe Mayauda Mo, Yau Lemadi,
ตุ๊ญญาก็สิ้นลั่นญิ้นขันษาเนี่ยแหละตุ๊ญญาก็วันหมี่ยวชิ้นขันษาเนี่ยแหละตุ๊ก็วันหมี่ยวชิ้นไม่ရှိဘူးตุ๊มาสิ้นลั่นญิ้นไม่ရှိဘူးตุ๊มาหญิ่งแต่ชิ้นไม่ตุ๊มาซูเปียญิ้นไม่ရှိဘူးลั่นซ่านญิ้นไม่ရှိအတက်တော်ရှိတယ်အတက်ရဲ့အချိုးကိုမခံစားရအောင်ဘာကြောင့်လဲငါနဲ့တက်ရှင်မီဖျားစကားကိုညင်းထားလို့ငါအကျံစီပူကောင်းတယ်တရားဟောဆရာဆိုတော့သူ့တာဝန်ရတရားဟောမှာပေါ့ဒါပေမ
ရောက်ချောင်းကိုမသိဘူးကောင်းကျိုးရောက်ချောင်းဒီနေ့ကိုကိုကိုပြန်မေးကြည့်ပါသူများလေဝမ်းမြောက်လို့တင်ဝမ်းမမြောက်ဘယ်နဲ့အဲ့ဝမ်းမြောက်နေတဲ့သူတွေကြည့်ပြီးအမြင်ကပ်နေပြီဆိုရင်ကိုကိုကိုစစ်စေးတော့ဘာမှမသိဘူးလေဖះကိုချီးမွမ်းတာပဲအဲ့လောက်အော်စရာမလိုပါဘူးဖះကိုချီးမွမ်းတာပဲဟလားဒီတူရီရတွေပါမလိုပါဘူးအမလေးသူကကဲဟုတ်ကဲတယ်ဒါဝိကတော့လေနဲနဲတော့နဲသေးတယ်လို့သူကထင်တယ်
pelo piago, coquebo, chima, which are no malone long name. I don't show you are a pia, allow Mikala Lumio. Piago allow chima yamulu, never pony, and as we tipping chop chinavy. Count two yaw chongum to you. To me, I got one yaw chimney, you got telegani at the same got seat on it there, to Magara Basay, I'm sure. To me, I got tough one in his two to Ramang Nanera. Erochi. Count two yaw chongum to you. A bedum ya manido sami. Do never do mamma bounce. Holu lavi is a hey, but you let no save a top jibby. Do never got up your eh? Go up your only arama, do never got up your say the nickel. Go got two and made I up where I neck. Go got hala, genema, one yaw chingo wing, I'm a shidi. Do say God, it can't such a pure order. The cholu reality, do wear gown and come up on my piano to long gown. Holu let it and deal let it in ha, see Alemacombo, a milemacombo, Nimalemcom, a colemcom, piano kilemcom. Cart in it, a cart in it. Do not was a gabioy, tap ye jenna. Crypto nago, Louis Yawlare Kamale, Mapian Jemu, Mapian Jemu. Crypto got Pido Abbey let through Mabiao. Sapio, send not home with sound jar. Tamiza Yawi, Mapiamu. A sata pukone a ya through yard. Amen. Hello. Turuga, Piazaga will not tongue jello, a sanga caminele, Piaga or Gunashin Peter to a tree rave. Edda jam a crypto nama luriha, Mapian Naila or Shinida. A good generate at the dago to Miachi and we wish on the amet that I'm Yapchini la Gugu Miba. No, the gala of your romance. A dilumong of your melu dilumo, Shandoire. Goye at the daha, to the valare kama, imia toala, puye, pulong toazila. Crypto nago luri yalare kama, pulong eduriha, imia jingo kanzaya. Chow twin eduriha, saint lanyingo kanzaya. One nan eduriha, one yaw chingo kanzare. Luri nyimpe kayare duri, and ye, lakan jingo kanzaya. Dini general at the daga, twitch out the lunjima. She needed the pinch of chinilla. A bedumia manido, Sammy. So Sammy is a case at the Yichida. Sammy is right. Not Sammy is rally. A pin silumia. Lulemane, a pin silumia. But on a sasuraga, muse it at the boshi. And a Sammy bog music chala, any music a pima bow. Dine Korean to Tom Yama, the Choma, Babetana, she is a bellout job, your tumiariga, a pin bolo, a titilo, now the caram, pian, biroma, yadi, yadi ledo, I come on, now the caram, a tet tibo. Pinnevi, to got a hammer, a bingo pomela. Belong Piopio, no go back up, belong Chaya Chaya, a tadagama piano, bachon, Sam Yi Pinnevi, Nalonaga. Sam Yi is a barabana do the rubber donut do it. Babet Tila Tila, Piankan Toddor. Sam Yi is a mionzi dead. A serium a sheet at Taku, Bapitazil, Mionduazi to a serian a at the Tomelaro, a pin Tomelaro. Dine. Korean, the Chuma, Aripatana, she. No go about Palau, Chacha, through the Taraman, no go about Oya Tati, Tomalau, a tea twala wounding it at that. No go about Oya Tati, so at Tashinya now, Tomalau, Babinu, Sammy Pinilu. And I don't know Cesar, Piagin, Elu Sammy Pinilu, a Bero Pianle Male, Bello Chini Mabe, Pianle Romale, Bello Pio Pio Pianle Busumaro, Bello Pianle Romle, Lu, General Cesar, General Sinjin. Ilu Say Puziam Kamula, Kura, Kura, Nilam Shirovula. Joba would to them, Piaga, Chano, Chanza,
ตะชักกูพ่นป่ะล่ะบาပြောแล้วสวยพันซินต้อตู่อปองโลดิโกรอกูติมิอจาหลุดายลุดออลุกูสีตาเลยอย่าเปล่าป่ะมั้ยพันซินต้อตู่อปองโลดิโกรอกูติมิจาหลุดายลุดออลุกูสีตาတော့มูอีอะดิเบกพญาตาตู่โกหลุดิตีลาโบตั่วแต่ไอ้ตู่เนี่ยหลุเนี่ยจาเดมาชาเดไอ้หยามันตะเหมียวกูตูหาสีตาเผ่ชาเมย์หลุပြောดาဖြစ်တယ်พญาดิอะเป็ดชิดิหูยုံเลยเดอังกฤษโลก God is the jealous God. Nadi Abishidu, Yong Lobiavid, Nadi Manalo to one to the Obiavid, Bago Manalo to one to Rale, Tugo Chinta, Chayago Chibis in Piabavile, Manalo Rogu, Piamanalo, they have Piago Chichinda, Siwago Puccini, they have Piago Chichinda, Nuevo Puccini, they have Piago Chichinda, Nuevo Puccini, they have Piago Chichinda, Logo Puccini, they have Piago Chichinda, they are Cargo Puccini, Piago Chichinda, they are Engo Puccini. ကြတနာရှိတယ်နော်လူတိုင်းလှုပ်တော့အလုပ်ကိုဘာဖြစ်လဲစီတာတယ်အဲ့တော့စားမြေကိုအပင်ပောက်အောင်လှုပ်ဖို့နီလန်တစ်ခုရှိတယ်အဲ့ဒါဘာလဲဆိုအဲ့ဒီမြေကိုမြေလံပြစ်ဖို့ပဲစားတက်ကုံသွားတဲ့ဒီမြေလံပြစ်မှာပဲရစားမြေဖြစ်နေဘာလုပ်ခါမလဲမြေလံခါမယ်မုံလို့လားချစ်လို့လားဆိုရင်ချစ်လို့ဖြစ်တယ်အပင်မပောက်တဲ့တင်းရဲ့အတက်တာကိုအပင်ပောက်ဖို့အတွက်ဘုရားကတင်းရဲ့မြုံစေတဲ့ဓာတ်တွေရ
Matada. The Shurigano Phone never, nay, never piano, Saddam Shu. I had a yellow. Luna piano, Tatue Yabu, Piadi, Taro, good aunt, Namiola. Manamiabu, ten low, Namiometella. Piane Jarema, Piane Tene Jarema, ten loga cane, I look of piano, Mamma Mobu. Bajonle, I did a look at Tavi, Kone Yari, Piama Shi. Ame, I did look of Pavi, Tusi, Yala, and think of Piaswe, come up here. Piane Tune Jarema, I did with in a garri candidate, so eh, Eddie Yari, and near Shide, Ni Langin Kayalame. Pazeno du Bono di Kurogo, the me jar, Ludine, look to a local sitar. Pedro yet, Lidema, Nane da Pini came as in Pedro Hayishu to Yaramamo. Pedro yet Lima, Nama Shilo, Pedro Jesuna Twigger. Jesuna Twigger, Palam Yatalesu, Tini Chanaruga, Pedro Tanga, the Pedro Columia, who do have Taman no Pedro Chede. A thin of a subjugated to Chede. Hope in Yamatel Ludanza Pawagane, Lubao Town at Chibiro, the Nichema, Pionless Egede, Piakin Tomira Zabla, Ipilar. Akemia, Eddie Leha, Lima, not in it up in the game as in. Eddie Nima, Payana, Tugu, not be game as in. Eddie Nima, Yeshugo, to Yama Mahobu. The Kaligan Generosima, Pison Chitta, Machining up Pogon, Bajone, Eddie Machining up Yago Nea Yazi up Chitta. Milan Jingo, the Ripuba. Think of Payam, Nima Langemau. Daja, think at the daddy, Lugo Kuza Chine, Kokoku, Sami Pi or Malomi was in it. Piaga didn't think with three period, Nam Yi Malanjemu. Hello, Twitch out all Lunjaman near the Bawapsida. Piaga Machimbe, Amingala never chatan near. Piaga Mingalari Parabua Bibi, every Mingalai at Jugu Makanzaya. Piaga one out chinny pinny be me, every one out chingle cream, Pierre Makanzaya. Piaga Ning that chin shim to be me, any Ning that chingle Makanzaya at Bawa. Bajonle, Nane Tashello. Lugu Kuza Jen and Lutta Wa, me Bibi Tashello. Tapatama Lucia. ဒီနေ့သင်ဟာအဲ့ဒီလူလူမဖြစ်ပါစေနဲ့ဒုတိယလိုပါဆိုထာဝရဘုရားကိုကိုးစားတော်သူဟာပြီဘုရားစကားပဲစိတ်ချတယ်ဘုရားရဲ့အကြံစီပဲစိတ်ချတယ်ဘုရားရဲ့အလိုတော်ကိုပဲဝန်ခံမယ်ဆိုတဲ့အတ္တဓာတ်တဲ့ဘာဆက်ဖြစ်လာလဲဆိုထာဝရဘုရားကိုမိမိကိုးစားစရာအကြောင်းဖြစ်စေတယ်အတိပဲကသူ့ရဲ့ကိုးစားခြင်းမှာဘာရှိလဲဆိုရင်တတ်သိရှိတယ်သင်ဟာဘုရားကိုကိုးစားတော်သူမှန်ရင်သင်ရဲ့အတ္တ
ตะเตโกเตียนเทินช้าနေတယ်ငါကိုးစားတဲ့ဖရာမေတ္တာရှင်ဆိုအဲ့ဒီမေတ္တာဟာတင့်အတ္တဓာတ်တွေမှာထင်ရှားနေတယ်ငါကိုးစားတဲ့ဖရာအလုံးစုံတတ်နိုင်နေဆိုရင်အဲ့ဒီအလုံးစုံတတ်နိုင်ကြတင့်အတ္တဓာတ်တွေမှာထင်ရှားနေငါကိုးစားတဲ့ဖရာဝမ်းမြောက်ခြင်းအရှင်မြတ်ဆိုရင်တင့်အတ္တဓာတ်တွေမှာအဲ့ဒီဝမ်းမြောက်ခြင်းကတတ်တည်ထင်ရှားနေတယ်အဲ့တော့သူများကကြည်ပြီးတော့မှအဲ့ဒီအရှင်မြ
ติงโก้กูเลยพยายามกูรู้เลยฮะเสวินซาล่ะเลยทีนี้ติงโก้จีบีรอมาติงโก้กูเลยพยายามกูรู้เลยเสวินซาเยล่ะติงก็ล็อกก้ากูเสวินซาเนี่ยล่ะล็อกก้าก็ติงโก้เสวินซาเนี่ยล่ะฮัลโหลติงก็ล็อกก้ากูเสวินซาเนี่ยล่ะล็อกก้าก็ติงโก้เสวินซาเนี่ยล่ะอันนั้นอันมีอันมีอันมีเมื่อก่อนยังขัดเนาะพี่อ่ะเนาะยิสูยาวล่ะเรื่องข้ามายิสูก็ที่ล็อกก้ามา ตัวเสวินซาทรงอาเปียวทรงวิญญาณพิเดล็อกกามาชีดมีอาบาโกมาตัวเสวินซาเปียวทรงวิญญาณตัวเสวินซาอันนั้นลูเรียลงอ่ะตัวก็เสวินซาเลยยิสูก็ล็อกกันเนี่ยล็อกกันอยากก็เสวินซาบุล็อกกันเรามาเนเน่เนี่ยอัพยตาเรกูเวสเสวินซาเลยอันนั้นลูเรียก็จะเนาะตัวก็เสวินซาเนี่ยจ้าล็อกกันจิตคู่ลงอ่ะตัวก็เสวินซาเลยกงงพี่ว่าเองฮัลโหลตัวก็ไต่ขึ้นเนี่ยลูเรียเรามาตัวก็ดูข้าไปเจอเนี่ยลูเรียมาตัวก็เสวินซาพาพี่ลูเลยส่วนล็อกกันเนี่
ဖြစ်စေတော်သူရဲ့အတက်အဲ့ဒီအတက်တာကတဲ့ဘာဖြစ်စီလဲဆိုရင်ကောင်းချီးမင်္ဂလာခံအပ်တယ်လာပြန်ပြီးတော့အပ်တယ်ဆိုတဲ့စကားဒီတန်တယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ကျွန်တော်တို့လူကိုပြန်ကြည့်မယ်ဆိုရင်ကောင်းချီးမင်္ဂလာနဲ့တန်တယ်လို့ပြောလို့ရတဲ့သူမရှိပါဘူးကျွန်တော်တို့ခံစားရတာဒီကျေးဇူးတော်အပြည့် unmerited favor of God မထိုက်မတန်မဲ့ခံစားရတဲ့ဖခင်ရဲ့မျက်နှာသာပေးခြင်းဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ဖခင်ကဘာပြောလဲဆိုရင် ဒီလူဟာနဲ့ကောင်းကြီးမင်္ဂလာနဲ့ထိုက်ကိုထိုက်တန်တယ်လို့သူကပြောတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲအသေးပြောပါလေငါတာအဲ့ဒီငါတာအဲ့ဒီငါသမီးပေါ်ကောင်းကြီးပေးလိုက်သူ့ကိုကောင်းကြီးပေးလိုက်ရင်ငါ့ကိုလူတွေတီးတီးလာတယ်အာမင်ဒီနေ့သင်ကိုဘုရားကောင်းကြီးပေးထားတယ်အဲ့ဒီကောင်းကြီးမင်္ဂလာသင်ကိုယ်ကိုယ်ရဲ့ဘုရားကိုသူများတီးလာလားသင်ရဲ့တတ္တမှာရှိလာတဲ့အရာတွေသင်ရဲ့တတ္တမှာဆုံးခံစားနေရ
Akhirnya, saya lihat tu sih dah tu pilih soin pelaga beli me. Ngata-ngata ni, minggu kau ni piara, tanne, amen? Pena lu mila ibat tengok pelaga kau ni piara tanne lah. Kau meci ba, no? Cenol aku kau mienya mila. Di nanti cenol aku cenol meci dekama, cenol tan lu, cenol tol lu, cenol kau lu, pelaga kau ni aku cenol kanzan ni alam aku. Keheran soin. Kalau pihak aku cina aku cipi lama, ngata ye, minggu ngah kau cipi ada, tiga nama, minggu ngah kau cipi lagi dah, ngah ye kau macam cingu, lude puye puye kan saya ada, lo pihak pialo ya ada, cina aku cina mienam jambir. Di ni tengok di meci ba, tercuri se, lo kau si leme, tercuri wengi kau, aneh zaman tuh ham, jema jema si le, tayong tayong terhir rata ya, china tato dipir. Amin, amin, mau bula, oh, senjaan ni, na. Ni mah di makasi sih boleh meluai bu, di makasi boleh sih, tapi lepas ini kasi luar. Hala, tengok ni ayat sembilan cini mah siapa? Tapi macam air cini ni ha, tengok kau ni pihak tu lepas tiga jam pisah la. Air lepas pisah macam sih pihak pialai macam, kata minggu kau ni pialah, tapi tanah. Tapi sih macam apa? Pihak ni pialah tanah lu minyabi he sih, nauta pivo sinewi, amen. Cuma ni kan, pihak kau ni pilih, nak pihak kau ni pilih, tuh aku pihak kau ni pilih dah, pihak aku mesti lah, tuh ye cawalung ni value dia lah, cawan ni lor, pihak bepiau tu aman mesti, cawan cipan ni lah, so ting cawan apa pihak je dah, amen? Ting ye suam mabu, ting ye pasangan je mabu, ting ye pihak, ting aku Yesus pilih dia pihak, ting aku mati dah macam cimiau dia pihak, ada ting ye terdalam luri si mati syah zebu je dah, elok. Ini luka ni baru le. Kau jadi mengaku pivot dan esok itu juga perlu luka esok. Ti Yesus doa yang masai le. Kau kau macam apa? Yesus doa yang masai le. Tuga ni, jine kene ni apa menipu? Yesus lah nukup batu. Atasnya ni pihak kene nukup batu. Ini pihak aku kosa ni tuga. Pihak yang nukup batu ni kembi menipu. Nukup batu masih yang menipu. Ti nukup batu masih ni dah lah. Ni dah lono siapa le? Di sana, cepat lalu jemput coba ni ni nai lulusila. Jangan buat lalu macam nai mula, pen nai mula, no. Jemput siapa mana dia buat di luar. Dia bilang, nak apa tu macam, nak apa tu macaya yang mana ni. Aduh, nak apa tu caya macam he soin, tegang le tu nahtau mabe. Mana soi le nahtau mabe, wih tu abis le nahtau mabe. Baca le, nak apa tu macam mana ni mu. Yesus le ayam a, sayde. Tindih Yesus doa ayam a sayde apa yang sebab ni. Amin.
No, but I'm a shame and I move. The children are chance and I'm a day, pure light and a night or other. No, but I'm a day. And a top year. Chance at the answer and a top year. No. Dine, and I chance at the end of my hair, so date you like a pee and a vacation you be later. You see that I am on my side, Jim. Gina, we are my side. Gina, we are my side, Mara, think a pin, Balu Shemale. Ye she do Piazgama machine, Nabalo Shintamale, Piazgama machine, Nabuablu, Tutamale, Piazgama machine, Natama, Balo Lumashima, Tati, Pimale, Elua, Pupin Dade, Papu Leswe, Piazgama, Tutama, Mashima, Taipure. Edo to got 2 years at the Dow, Bema, and Nia Chalice, ye she that Yama recite. Piazga Charanema, Piazga Chare at Taiwama, Piazgare, Chare, Mitazuma, Piazga Chare, Niama, to Mian and Tugu to Yalishi. Amen. Then the Piazaga machine, money dead to Pinavilla. That's what you think of Piacongi Pier, take them. Amen. Piazga Machaya, money, Nabu, Machaya, Atamachin, Tatobu, Kuro, Kuros Gamma Pavanet, Nita Nigucino, Balu Chatayamale, Kuros Gamma Pavanet, the Logochin of Balu Losa Amale, Kuros Gamma Pavanet, the same Homuchin of Balu, Pishiamale, Balu Omni Malelu, Piazga Luebi, Coco, Baluma, same charity. ကိုယ့်ရဲ့အတ္တတမှာဘုရားစကားရဲ့လမ်းညွှန်ချက်ကအရေးကြီးဆုံးပဲလို့ခံယူရတဲ့သူဖြစ်တယ်။ယေရှိတော်အရာမှာဆိုင်တယ်။ဒုတိယတစ်ချက်မျက်နာမှာအမြင့်ဖြာတယ်။မျက်လို့ပြောလာတဲ့ခါမှာယေရှုခရစ်တော်ကိုပြောတာဖြစ်တယ်။အဲ့ဒီမျက်ရည်ရောက်ရအရာမှာရှိသမျှသောအရာအသက်ရှင်တယ်။အဲ့ဒီမျက်ရည်ကချိုးတယ်အဘိဗေကတောက်ဖို့ကောင်းတယ်လို့အဘိဗေရတယ်။ ညနာမှာအမြင့်ဖြာတဲ့အခါမှာတဲ့သူကအရင်မြင့်တဲ့အမြင့်တဲ့ချိတ်ဆက်ထားတယ်ကျွန်တော်တို့အိမ်မှာတခါကျွန်တော်တို့အရင်တုန်းကအိမ်ငါးနဲ့နေတယ်အိမ်ငါးနဲ့နေတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီအိမ်ကအစိုးရအိမ်ဆိုတော့အိုးအိမ်တိုက်ခန်းမှာကျွန်တော်တို့နေတော့ရေကအစိုးရပေးတဲ့ရေပဲအဲ့ဒီရေကလည်းမနဲ့ကြမနဲ့ခဏလေးပဲပေးတယ်အဲ့တော့ပေးတဲ့အချိန်မှာကျွန်တော်တို့ကစောင့်ပြီးတော့မှရေစက်နဲ့တင်ရ
ကျွန်တော်တို့ကစောင့်ပြီးတော့မှတင်ရတယ်အဲ့ဒီကောင်းကောင်းလေးကိုကျွန်တော်တို့ကကန်ထဲမှာထားထားတယ်အဲ့ဒီကန်ထဲမှာရှိတဲ့ရေကုန်ရေကျွန်တော်သုံးစရာရေမရှိတော့အဲ့တော့ဂျေဇုတော်ကြောင့်ဒီနေ့မှာကျွန်တော်တို့ဖျားရဲ့ဂျေဇုတော်ကြောင့်အဲ့ဒီအိမ်ကိုကျွန်တော်အပိုင်ဝယ်ခွင့်ရတဲ့ခါမှာဘေးမှာမြည်ရှိတဲ့ခါမှာအဲ့ဒီမြည်ကိုကျွန်တော်ဘာလုပ်လိုက်လဲဆိုတော့အဝီစီးတွင်တူပလိ
Piaga, Genoa, a Jimmy Pitta, Credo di Genoa, a Jimmy Pitta, Amen. Credo di Mene, Yene, Nangala, Mapian Lede, a Jimmy Pitta. Menegale Mazanele, Dinile Mazanele, Manapchale Mazanele, Tay Swansile Mazanele, Swamachile Mazanele, Tay Swan Kondwile, Pia Mazanele, Amen. And not D a pinga D a pinga. You got a boy in it, long as you net, that's in a mobu. A mere season in a me in it, you got a session in a chair. A social general, Emma, Eriji, Gongwara, Kama, Emmata, Dokai, the Kaja, and Nagis Chit. Pit of media, Pia, Hara, Jiri Malap, Chit, or General Toto Dokai. A way the general Jiri, she didn't name a Dobby, Chuari, Ji Kaya, Ji Doka. Eriji Doka, Kanzaira Kama, no go about on machine, Doka, General Puy Nalila. Ji Doka on the Lau Ji, and no go about on machine, Doka. ตาอยู่จีเดเออะคู่တော့အိမ်ပိုင်ရေလေးညေလေးပုံမှာကျွန်တော်အဝီစစ်တွင်တူလိုက်တဲ့ခါမှာအချိန်မရွေးကျွန်တော်လိုရင်လိုတဲ့အချိန်မှာဘာလို့လို့ရပြဲဆိုရင်ရေတင်လို့ရအာမင်ကျွန်တော်တို့ကရလတ်နဲ့ပဲတက်ဖျားပေးတဲ့ကောင်းကြီးလောင်းနဲ့ဖျားပေးတဲ့ငွေကြီးလောင်းနဲ့ဖျားပေးတဲ့အဆွမ်းလောင်းနဲ့ခြေနှက်ပြီးတော့မှဖျားကိုဂယုမဆိုင်ဘဲနဲ့အရင်မြင့်နဲ့အဆက်တွေပြတ်နေတဲ့သူဒီကိုယ်စီမ
ตัวเนี่ยอัตตะชิลุไม่เอาหวยเหมี่ยวชิมเปี่ยวซ้องตัวย่อคริสต์ตะชั่วเนี่ยหวยเหมี่ยวชิงอ่ะเบบามามูดีแล้วสุตรุเนี่ยเฉินนี่บามามูดีนี่แหละตรุเนี่ยเฉินนี่ก้าวเองหวยเหมี่ยวเด้ฮล่ะลากาท่วยเองหวยเหมี่ยวเด้ไอ้งูเบลาเองหวยเหมี่ยวดอฮล่ะฮูสารายบงตั้วพ่นน่ะเนี่ยติ่งเนี่ยตะกว้าสุดาลาบิก็ต้องเบดิตะแท้จีลาเราลากาท่วยเนาะฮาเลลูยาคริสต์ก็ออลเดอะไทม์ตรุเฉยซ้องออร่า Alo pio de ni jae eri lu ma oro.
Tu ada oma apa berbi dan nyabi. The show that God is good all the time or God is good sometime. Erah. Jemnya ni cipta thare dugaro. Ni nama apa pihane thare dugaro. Kaisa masih bu. Allah pihau le God is good. Allah si le God is good. Jama le God is. Pihale God is good ber. Macam ni tu a jemnya ni. Wamnya usir a jemnya ni. Nyinta usir a jemnya ni. Swan swan tadi go pira a jemnya ni. Aku ni sejak zaman ni tu aku tuan dekat ni situan ni lah sejak tu ya wamil cengang alu bawa mama mudi tu ya wamil cengang ngui bawa mama mudi bu tu ya wamil cengang tu ya aswam bawa mama mudi bu tu ya wamil cengang tu a tema atas champion ni kredit bawa mama mudi deh. Kalau kredit ni mana yang ni piang leh dulu tu di le tu ya wamil ceng di le ceng ni bawa mama mudi bu piang leh tu aje masih bu ni nama ni piala. Tengah kau ni ni tengah suan sari bapa jadi ni dah la, dah mampu makau ni ni kredit ayah kau ni cium bapa jadi ni dah la. Nampak cakap apa ni? Budak sen yau canggu mesti hulur, cina. Apa orang luar bapa mesti hulur tu? Kau cium yau canggu mesti hulur. Kau cium yau ni ni tu mesti hulur. Tu mian dia pion ni le tu ka wan ni ni le. Tu mian dia wan yau ni le tu ka senyen ni le. Di luar jauh, budak sen yau canggu mesti hulur. Tumia ni doh kaya orang ni, tumia ni wanai siapa cuma ni, alau dia tu rupi aude, alau pi aude tu je, tu rupi orang ni, amen? Tapi lo le, tu ye wanai orang, alau bawa mama mudi lah, tu ye wanai orang, tu ye tema, atas si baby, tu ko tanya kau ni niaga ko posang biar kredit bawa mama mudi ni lo pi aude. Eh tumia cie, ngale lo pi aude, tu le lo pi aude, tu a tu dalam ngale laga kau nama hub, tu dalam ngale sini kau nama, tu ini ngale kau nama, tema tu ka ngat, terlalu senyap ni lah. Ngat, alok jauh darang, terlalu senyap dah. Tukar mampu bayar balut tercium sone lah. Ngat bang ngoceh si bau ni, tercium si bau ni. Tukar orang mian lo, Hallelujah. Alok jauh darang ni, tukar promotion dah dah jah. Senja, di rumah jauh mian tu awi lah. Macam tu jauh ni lah, macam tu ni lah, jadi. Amin. Tu ni lah. Baca ni, tu tema. Ni nama amir cara kama. Apa aga hari be jauh songtua si tu ye Htwe ni mah amir ada amir ha amir lan sing lan si deh jemian deh cik sah tahu cerai. Budo sing jauh jauh mesti. Wan ni siari cium ya deh. Wan ni siari cium ale wan yang deh. Sing itu ka cium ale cuma ni. Budo sing jauh jauh mesti. Budak sih melayu pulau solo ramu. Tapi yang pihakku kauza ni juga, duka sih macam yang aku belum solo. Pihakku cionya ni juga, tiada nama cionya aku belum solo. Pihakku cion, pihakku kauza ni juga, singkong macam yang aku belum solo. Eri cionya ni singkong mule, duka sih ni, tiada nama kah kah ni cara mana. Tuha wamyang ni deh, nyinta ni deh, pihakku cimuan ni ni deh, lupa orang pihak. Amin. Pihakku lakukan dia cimuan ya, Hallelujah. Di ni tengah eri ajam ni ni cipta dah tu lupa pasi. Mempiang lain ini ajam ini tiang, mian yang cik sahaja tu bisa pasi. Kalau tuhar le mukau ne kala mas soi jam siu, tuha mian le mune tasha ni ramam muda, mukau dua bi. Apa mian le mu, mian le niaga ni, ha seilan si le ayari mesiru. Mian le laga di mukau nau, mian le alu di mukau nau, mian le cini di mukau nau. Tapi memang mian le niama, mian tu mika si ni dah, amen. Memilih ada wujud tema, memilih ada lomba tema. Yesus Kristus sudah atas mereka, asyik hone sini lah. Jangan mudah mudah jombang ni dekah mah. Jangan lama tak keng, kena tua leh dekah. Tua biar lama. Ini mana cewek pun tung pun sih dekah. Tiba tiba om nara, jangan so ayam tiba. Tumia di rong piar dekah. Ada dulu sih dekah. Kurang salur lama kau lu tumia upiar. Aku lu tiba malam tiba. Ini mana ni dekah. Adi mudah mudah dia abuji. Cepat eh. Tua yang lomba lomba, yang lomba lomba tu. Jisu ni mampu, Jisu ni mampu juga. Ada ni, tua dek ajar. Ti ni dong ni. Macam Jisu ni mampu, Jilem lau ni mampu, dua dua. Ti ada ti dong ni. Baca orang lecik tu, ini si terlalu jauh mampu, ni si ni, ni si ni. Kalau ada ni si ni tu aja, apakah Jilem lau ni mampu jual ni? Ti cua kau benga, tu dua susu ya si, macam dia tu. Ada guru cina cik berapa, teacher macam guru cina tu bawa bawa. Ni nama amir pihani dek pihah, ajual le, menyobu, ati le, mapiapu, amen. Di ne kriton ne asimnya cipta thare duha amirna seinglan itu adu pihade. Topnya ati ti itu adu pihade. Pelau ben nepu bazi, tu go cilai seinglan ni de.
Amling, I do go Achalida, don't cry out there to chin to Doma, to cap your nilata. Say, don't cut Chongyana to chin into Doma, Tumiana, Chile, Linirabe. Loganga do the 6 years, Chima, Tin and like 6 years, 6 years away, Tinsima, Critos, Remyon Linjago, Tumia, Blue Tweedo Male. Loga, Lure, don't cry out, Nina, Chima, Tin and like years away, Tin Tema, 1 year, Crito, Tumia, Blue Tweedo Male. Dine, Loga, Giga, Eddie, Mio Linjago, Lashanida. အမြဲစိတ်တပင်အရွတ်မညုံတော့တဲ့ဒုက္ခရောက်တာချင်းအတူတူအဲ့ဒီဝမ်းမြောက်ခြင်းသူစီမှာရှိတဲ့ဝမ်းမြောက်ခြင်းငါလိုချင်တယ်သူစီမှာရှိတဲ့ညီတဲ့ခြင်းငါလိုချင်တယ်သူစီမှာရှိတဲ့စိမ့်လန်းခြင်းနဲ့ဆိုးပြေခြင်းနဲ့ငါလိုချင်တယ်ငါထက်တောင်ပိုဒုက္ခရောက်တဲ့သူကဘာဖြစ်လို့ငါထက်ပိုပြီးတော့မှဝမ်းမြောက်နေနိုင်ရတာလဲအဲ့ဒီအရာကြီးကိုးစားစရာအကြောင်းဖြစ်စေခြင်းဖြစ်တယ်တင်းအသ
mah tu lepas kereta aku tuai bih sini. Ari lu kereta aku tuai buat tuai. Tengah atas daga, pihak aku kuzah jenah, pihak yang memang tu lemah niya cabi atas sini ada kama. Tengah atas daga sisi ni ada kuzah zia cang tati pichen apa tu mianya ga pihak yang kau mian cingu mian tuai le. Tengah atas daga senang je apa tengah nak gua jual ada kama. Bahaya biar biar le, ni ni ngasih biar ada sekian dah lagi. Ngapai tu nari lo, mac pilih tu ada bawah time. Nenek ngasih kabel, apa tu nari pilih tu ada lubek kan saya. Alu mian mian cembur jalan, kamera cembur no. Ti engul lah dek kamera, tu mian ali. Baca macam tu yudi engul lah ya lah. Ti sekianda lah. Tapi nenek ni aku, ni tak cing kan saya. Tapi kasi dia no ada. Piham ni mau dosi dia mita azu, piham ni mau dosi dia engul, lu dia jauh lah. Adi Ogu luri hak kan saya le. Pada zaman itu dia yang lain wang oh tak ni dah. Dia yang lain pion ni. Ngai mana ni? Seni tu lah ni lain pion ni dah. Jenot tadi macam mana buat? Jaga kena labi temen sama sahaja. Eh, jenot kena jauh le. Dia yang lain sih canda le. Ni nak ngasih kau pion ali, tadi sih canda le. Sih mana langsung jeng kan saya le. Yang tercing kan saya le. Tiada turba sesane kama. Kritto ye, ataha, adilu, sisi ni resoh ye, tengah tiam hoye nama, teng tega payah guru dekhan zani abis sade. Ero, jual menyobu, semye, ati goti de. Baca le, tu di jisih do ayam asai de, ni nama, amye piye, budo senjau canggu mesti. Adilu ye nama lare kama, tung lu caw caw ni de tu dekhan ni teching. One je. Kanzania itu awam yang cing kanzado ya. Cikgu ni dia tu leha, pelajar ye kuzah cingu kanzaya. Cikmu ni dia tu cingu kanzaya. Baca mama hobi piaya, ataga tu tegan ni piambi si sembilan mah tu tegan ni piaya kau ni cing sura tiga tini lo. Samu ni dia tu mah sazia tu siapa ya? Jare. Ni tengha lugu kuzah nganek tak seni doh dula. Tama mah hobi. Piyago kuzah biro ma, piaya tati kuzah jin tati ten sha biro ma, turuba nazia, turuba sazia. Jua menyunna dato apa ne, amiran tigo tida de apa impian itla. Piyaga ro tengu cipi cua chane, amen. Dahila gu cipi biro ma, dahila si gu kongi temai jau lara kama, dahila gu belupio lezu. Chen dahila ten di alon chat to du pshete, at asra segalun lumbar. Mereka tak cuci siapa kau nak ber. Di lumba tan tenai deh so, tapi ni apa cuaca macam ni. Dah hilah tak cuci siapa kau ni, lucu. Kalau cuaca ni dah, si ngadat dah hilah cuci siapa kau ni. Yang jijin apa sura Abraham sura aku, kalau lumba tan tapi pelai deh so, piha cuaca macam ni. Orang tu lugu cuaca piro mah piha ngah cina macam ni. Tenai cina apa le piha cuaca ni, amen? Cuaca lu ya bila? Joba kuci piro mah piha cuaca bila? Jadi songlin piang mana dek? No piang cuaca ni nero ane sih dek, no teri tak? No yoba yoba piang cuaca papi tua lepas teri mana? Ada jang le cuaca kaya orang tengah meni lah, pi jumpa lagi. Jadi ni piang kan macam macam je ni. Dawei piang ke isi dana duit atau tu? Itu dah piang ke yang sekarang atap ni jembil sama wongkan je apa ini alumni orang lom yang sih dadu, moshi senilon nunyan dadu. Piyah aku kurang kucap pumi ada proper. Piyah macam macam jenis. Tenggu piyah macam macam jenis. Ame, air macam kat thawra, tamai tuan, ame macam macam jenis.
Did it have Tarabago goza do? Mimi goza, the John Pissi, so in Piaga Matan de Lame. Tita amigo, na county Piara, take that, county Minglago, can at Dodu Pitelo, Matan de Cayabo, Piago goza genet at Shimbo, no water of your wing, our Yasango Piagans Gabriel, county people say.